նաւ, տապան եւ ծիածան։ Ով հաւատացեալ, երբ կեանքը փոթորկի, նայիր փրկութեան այն նաւուն, որուն մէջ օր մը Աստծոյ Որդին հանգչեցաւ։ Երբ փորձութեանց ալիքները բարձրացան, նայիր փրկութեան այն տապանին, որ Տիրոջ հրամանով կառուցուեցաւ։ Երբ կեանքի սեւ ամպերը կուտակուեն, նայիր փրկութեան այն ծիածանին, որ Աստուած հաստատեց։